بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Súratu Húdor 96 nombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, aññí yakinan Musáre añár ayat loiyaré sultane mubin loi, kúla dolil loi, Feraun adde Feraunor sordar ókkolor torof di feçáiyi. Tóile e ale Feraun, e Feraunor sordar ókkol, ale Ferauni ókkol, itará ki goijjé? فاتبعوا أمر فرعون. Itará Feraunor amoror etteba goijjé, Feraunor hókumor etteba goijjé. Allaye hoódde, وما أمر فرعون برشيد. E Feraun, itar amor durusto no accíl, thík no accíl. يقدم قومه يوم القيامة. E Feraun ite, e Feraunor amoror etteba goijjé de manúic iínor age óiyaré, koum ale Feraun, koume Feraunor age óiyaré, kiyamotor din, فأوردهم النار, oinor mazé gólibo. وبئس الورد المورود. Ze zagaánor mazé gólibo, e zaga yián óilde bicí bura zaga, ar zaga yiánor mazé ze manúiccín gólibo, iíno bicí bura. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Allaye hoódde, e duniya yiánor mazé yó, e Feraunor uore, ale Feraunor uore, itarar uore de asé duniya yiánor mazé yó laánotore fisali gorí diya giyé. Ar kiyamotor dino hítarar uore laánot, malun. بئس الرفد المرفود. Itarare ze ekkán enam ottoror uore diya giyé, enam yián bicí bura enam. Ar enam híyanor mazé zetarare diya giyé híyan, hítara yó manúic iíno bicí bura. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Allaye ze uggúa rosúl di feçáiye, Allar ayat loiyaré, Feraun adde ale Feraun ókkolor hañsé, Feraunor sordar ókkolor hañsé, itará Allar ayator etteba no gorí, Feraunor amoror etteba goijjé. Allaye e koum, Allaye hoódde e Feraun ite, hé koum híinor agottú óiyaré kiyamotor din oinor mazé gólibo. Ze oinor mazé gólibo, yián bicí bura zaga. Ar ziín gólibo, iíno bicí bura. Duniya yiánor mazé yó hítaralla laánot, itarar fisali gorí diya giyé, kiyamotor dino itarar uore laánot, laánot mari diya giyé, itara malun. Itarare ziyán enam diya giyé jahannamor oin, yián bicí bura. Ar hé jahannamor oinor mazé ziín gólibo, iíno bicí bura. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala nobire hétab goríyaré Allaye ki hoór? ذلك من أنباء القرى نقصه عليك. Allaye hoódde, iín hodún bostí ola ókkolor hóbor, ziín aññí tuáñr uore telawot goijjí, boyan goijjí, ziín Allah subhanahu wa ta'ala yar agottún añára foriyar aiccí, ó báiyain, héndilla Lutor kissá, koume Lutor hálot, Cuaibor hálot, koume Cuaib, Cuaibor hálot, héndilla Aró ziín nobi ókkolor, rosul ókkolor hálot ókkol boyan goijjé, Allaye hoódde ki, ai nobi, tuáñr uore iín ziín bostiola ókkolor hóbororé aññí telawot gorír, e bostiolar hóbor iín منها قائم, kessú aijjó kaem asé. E bostiola iín, e bosti iín aijjó kessú kaem asé. وحصيد, ar kessú ki ói zaigiyé goi, ar kessúre hótom gorí diya giyé. Allaye hoódde, وما ظلمناهم, Allaye hítarare zulum nogoré, Allaye hoódde aññí zulum nogorí hítarare. ولكن ظلموا أنفسهم, walakin hítara tarár nofsór uore tará zulum goijjé. Allar hotá nomani tará nizor nofsór uore zulum goijjé. فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك. Allaye hoódde, tará ziín Allaré bad diyaré ze aliha ókkol banai loiyé, ze aliha ókkolor hotábattára loiyaré soillíl, ziínoré aliha ilah banai loiyé, hítarar aliha ókkolé hítararé cóian Allar azabottún basai nofaré, zettót mazé tuáñr Robor hókum hítarar hañsé aigiyé goi, azabor hókum aigiyé goi. Azabor hókum zehón aiccé, Allar azabottún hítararé basai nofaré. Ó báiyain, tóile ehón añára Allar kitab ibá baade, Alla baade, ar hodún uitar hotá, itar hotá ziín loi añára solir. Ehón añárar uore azab soler. Añáráre Allar azab iínottún hítara honó basai faijjé né? Bafor dinna dórmo ibáye honó basai faijjé né? Ó báiyain, kessú bafa sinta goró. وما زادوهم غير تتبيب. Hítararé ziyada nogoré, illa hálakot adde borbadir mazé ziyada goijjé dé. Ó báiyain, Allar ayat iínor uore kessú bafa sinta goró. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Allaye hoódde, endhíkka zettót mazé tuáñr Robe honó bostíolaré zettót mazé dóre, ze hálotor mazé bostíola zulúm goróiya, إن أخذه أليم شديد. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala híbar dóra óiye dé bicí sókto dóra. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. Allaye hoódde hámaha e iínor mazé ayat asé. Allaye ze hotágin uottún zikír goríyaré aiyér, Allaye hoódde iínor mazé ki asé? Ayat asé, ze akérotor azaboré dhoóra hítaralla. Akérot hoódde yían, yían hondhilla, ذلك يوم مجموع له الناس. Yían endhilla ekkán din, akérot hoódde yían endhilla ekkán din, zedin manúic ókkol beggúlonoré e akérotor mazé joma gorá zaibou, e din híanor mazé. وذلك يوم مشهود. Ar yían endhilla ekkán din, zedin beggúlon ki óibo? E din híanor mazé házir óibo. Duniyair manúic cúru óite akéri foijjonto beggúlon e din yíanor mazé házir ówa foribó, házir óibo. وما نؤخره إلا لأجل معدود. Allaye hoódde aññí takhir gorí nodí, aññí muakhkhar gorí nodí, yáni kessú fisé goríyaré cóme aññí nodí, إلا لأجل معدود, ekkán mutaayyin goijjá, mukorror goijjá woktó foijjontolla aññí ki gorí dí dé, cóme dí dé. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Allaye hoódde zedin ei akérotor din yían, kiyamotor din yían zedin aibó, يوم يأتي, e din yián zedin aibó, لا تكلم نفس, honó nofsóye hotá hoói nofaribó. Hé kiyamotor din, zedin Allaye kayenator zoto manúic ókkol asé beggúnore joma gorí felaibó, hé din kiyamotor din Allar sámne honó nofsóye honókkiye hotá hoói nofaribó, إلا بإذنه, illa Allaye zodi ejazot dedde óile, Allar ezin sára, Allar hókum sára honókiye mati nofaribó, honókiye hotá hoói nofaribó. فمنهم شقي وسعيد. Hé kiyamotor din manúic ziín óibo, é manúic iínor bútottún kessú manúic caki, bodbokto, وسعيد, ar kessú manúic nek manúic, bála manúic. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. Baharhal, Allaye hoódde ze manúic bodbokto, bodbokto manúic, iín hoçé óibo? Oinor mazé óibo. E oinor mazé e manúic iíne sillaibó, guzoribó. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. Hé jahannamor oinor mazé e manúic iín abadul abad héçe fori tákibo, asman adde zomin, asman ókkol ar zomin kayem táka foijjonto. Asman adde zomin mani, ehón ze asman ar zomin asé, يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. E asman zomin iínore báñgi felaibó, ar hodún asman loi ar zomin loi bodoli felaibó. E ze asman adde zomin kiyamotor din Allaye kayem goríbo, hé asman adde zomin kayem táke foijjonto ítara azabor mazé abadul abad héçe fori tákibo, إلا ما شاء ربك, illa tuáñr Robe zendilla saiyé. إن ربك فعال لما يريد. Yakinan tuáñr Robe zendilla erada goré, héndilla goré. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها، ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Allaye hoódde baharhal, ze manúic nek, nek manúic, Allar hotá mani aiccé, Allaye ze eggúa hédayotor kitab di feçáiye, e hédayotor kitab ibáttun hédayotor loi, Kurán ibáttun hédayotor loiyaré soillé, híbare hédayotor kitab banai loiyé. Allaye hoódde e nek manúic, bála manúic, iín hoçé óibo? ففي الجنة, jonnotor mazé óibo. خالدين فيها, ítara jonnotor mazé abadul abad jonnotor mazé tákibo. ما دامت السماوات والأرض, asman adde zomin kayem táke foijjonto. إلا ما شاء ربك, illa tuáñr Robe zendilla saiyé. عطاء غير مجذوذ. Hítarare ziín diya giyé Allar ata yián endilla de niyamot, ziín ofúranir niyamot, ziín nofúraibo honódin. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. Allaye hoódde, فلا تك, tuñí noóiyo, في مرية, cókkor mazé noóiyo. Tuñí cókkor mazé noóiyo, مما يعبد هؤلاء, ítara ziín hodún ebadot gorér, iínottún tuñí cókkor mazé noóiyo. ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل. Ítara ziín hodún ebadot gorér, iín illa hítarar agottún tarar bafdada ókkole zendilla tarár bafdada ókkole ziínor ebadot goijjíl, zendilla ebadot goijjíl, hé etebare itará yó ki gorédde? Ebadot gorédde. Tuñí iínor mazé, iínottún cókkor mazé nofoijjó. وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. Hámaká Allaye hoódde aññí itaráre itarár híssa furafuri, itaráre bodola furafuri diya zaibou, nakes gorá nozaibou, hom gorá nozaibou. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه. Allaye hoódde, yakinan aññí Musáre kitab diyí. E kitab íbar mazé yó itará ki goijjé? Musár koum, itará koum ókkole ki goijjé? Héçe kitab híbar mazé ektelaf goijjé. ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم. Allaye hoódde tuáñr Robor kólima sabakot óiye dé héen noóito bóli, tóile tarár dormiyanor mazé fáisala ói zaito gói. Allaye ze eggúa kiyamotor dinor waada goijjé, Allaye hámaha sáa aibóu, kiyamot goríbou, ze ekkán waada goijjé, yián tuáñr Robor kólima zodi sabakot óiye dé héen noóito, tóile tarár dormiyanor mazé fáisala ói zaito gói. وإنهم لفي شك منه مريب. E manúic iín itará cókkor mazé fori roiyé. Allaye ze eggúa resalot, resala di feçáiye, kitab di feçáiye, ibáttun tará cókkor mazé fori roiyé. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم. Yakinan Allaye háriye kore, itarár bútottun háriye kore, tuáñr Robe tará ze hodún amol ókkol goijjé, e amolor bodola furafuri dibou. إنه بما يعملون خبير. Hámaha Allah subhanahu wa taala itará ziín amol ókkol gorér, iínore hóbor rakóiya. Allah híba bicí hóbir, bicí hóbor rakóiya. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Allaye hoódde ki nobire hétab goríyaré, فاستقم, tuñí estekamot tágo. كما أمرت, tuáñre e kitab ibár mazé zendilla amor gorá giyé, zendilla hókum gorá giyé, e hókum iín loi tuñí ki goró? Estekamot tágo. ومن تاب معك, ar tuáñr fúañti ziíne touba goijjé, tuáñr fúañti ziíne iman ainné touba goijjé, itará yó zendilla hókum gorá giyé, zendilla amor gorá giyé, e amor iínor uore estekamot tágo. ولا تطغوا, age boçí nozaiyó goi. Allaye zeddúr amor goijjé, Allaye amor goijjé dé híinor age boçíyaré tuáñra agor mikká boçíyaré nozaiyó goi. Allaye zeddúr amor goijjé, Allar amor híin loiyaré tuáñra ki goró? Estekamot tágo. إنه بما تعملون بصير. Allah subhanahu wa taala tuáñra amol goródde híinoré saái roiyé. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Allaye hoódde tuáñra mail noóiyo ó maincór mikká zitará zalem zulúm goijjé. Zalem ókkolor mikká tuáñra mail noóiyo. Zodi zalem ókkolor mikká tuáñra fírodde óile, híkka mail óiyo de óile, فتمسكم النار, tuáñrare oine mos goríbo, oine súloibo, oine dóribo. وما لكم من دون الله من أولياء. Héttor mazé tuáñra Allah baade honókiyóre woli nofaibá, oinottún basai loibolla. ثم لا تنصرون. Fítin tuáñrare honó hálotor mazé modot gorá nozaibó. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. Ar tuáñra ki goró? Allaye hoódde tuáñra salat kaim goró dinor duní torofor mazé, طرفي النهار. Dinor duní torof, biínna, házinna. Biínna hoótte, házinna hoótte, Allah subhanahu wa ta'ala oinno ayator mazé Allaye formaiye, qabla tulu'i shams, uggúa tulu'i shamsor age, tulu'i shamsor age zibá fojoror salat asé, ibá sujjo tulu óibar age, sujjo uçíbar age. Fojoror wokto híbar mazé salat kayem goró. Wa qabla gurubiha, ze uggúa házinna mogoribor wokto asé, e házinna ibá qabla gurubiha, sujjo gurub óibar, gólibar age age salat kayem goró. Wa zulafan minal lail, ar raitor kessú andaijja óde zibá ecáror thaim asé, kessú andaijja zibá, ibár mazé ki goró? Salat kayem goró. Innal hasanati yudhibnas sayyiat. Yakinan hasanate bálaiye, bálai mani tuáñra ze uggúa salat kayem goríba, e salat kayem gorá yiáne sayyiatore dur gorí felaibó. Zalika zikra liz-zakirin. Ibá óiye de nosihot, nosihot zikir halla, ze tará zikir goróiya asé, nosihotore loiya asé, hítaralla bóliyaré nosihot yián. Wasbir fa innallaha la yudi'u ajral muhsinin. Allaye hoódde tuñí sobor goró. Allah subhanahu wa ta'ala muhsinin ókkolor ajorore honó halotor mazé daiyya nogoré, bekar gorí nofela. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Allaye hoódde, فلولا كان من القرون من قبلكم, tuáñrar agor koronor manúic ókkolor bútottun nokella óilo, tuáñrar agor, agottú ziín fistán fistán manúic ókkol guzoijjé, koronor manúic ókkol guzoijjé, e agor koronor manúic híinor bútottun uggúa endilla uggúa ulu bakiya, endilla uggúa jomaat kella baki notágilo, ze jomaattuaye ki goríbo de? ينهون عن الفساد في الأرض, zominor mazé fasadottún rukíto, rukóiya, fasadottún, zominor mazé ze kessú fasad ókkol ór, e fasadottún rukóiya, tuáñrar agor manúic ókkolor bútottún, agor koronor manúic ókkolor bútottún uggúa jomaat kella baki nái, ze jomaattuaye fasadottú rukíto, إلا قليلا ممن أنجينا منهم. Allaye hoódde illa túra manúic, ziínore aññí hítarar bútottún nejat diyí, azabottún basai loiyí. واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه. Allaye hoódde itará etteba goijjé ze tará zalem. E zalem ókkole kiyór etteba goijjé? ما أترفوا فيه. Zalem ókkole etteba goijjé de hon maincór, ziínore kessú don sombotti, duniyar sáz saman, fuicá horí diya giyé, itarár etteba goijjé. وكانوا مجرمين. E manúic iín mujrim accíl. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Allaye hoódde tuáñr Robe honó bostí olar, bostír ahalore, honó bostí olare hálak nogoré zulúm goríyaré, ze hálotor mazé e bostír ahal híine esláh goróiya bone. Zotókkun foijjonto esláh goróiya bone, tóile tuáñr Robe e bostír ahal híinore zulúm goríyaré hálak gorí noféla. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. Allaye hoódde tuáñr Robe zodi saitó, manúic ókkol beggúnore ek ummot banai félaitó, yaáni ek Allar gulami goróiya, Allar kitab ibáre hédayotor kitab banai loiya, ek Allar gulami goróiya, beggúnore ek Allar hotá mani soloiya banai félaitó, zodi tuáñr Robe saitó. ولا يزالون مختلفين. Kintu hámica hítara ki? Ektelafot mazé. Hámica tará ektelafot mazé fori roiyé. Kessúye maner Allar resalotot, Allar resalotor uore túra manúic kessúye iman aner, ar aksere bece iman no aner. Tará ektelaf gorér. إلا من رحم ربك, illa tuáñr Robe zaré rahám goijjé manúic híine ki no gorér? Ektelaf no gorér. ولذلك خلقهم, Allaye hoódde yiánolla to taráre bana giyé dé. Yiánolla bana giyé mani ektelaf goríbolla, ektelaf goríbolla mani Allaye duniyair mazé Allaye ki gorédde añáráre? Ektibar, emtihán, Allaye kitab ibá diyaré, Allaye emtihán gorédde. ليبلوكم أيكم أحسن عملا, take tuáñrár bútottún hone ahsan amol gorí aiyé, yiánor emtihán, ibtila. Hé hotálla Allaye hoódde, ولذلك خلقهم, hítararé híanolla bana giyé dé. وتمت كلمة ربك, tuáñr Robor kalima tamam ói giyé goi. لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Allaye jin adde insánor bútottún beggúnoré zorur bizzorur hámaha jahannamor mazé ki gorí di felaibó? Bóri di felaibó. Allaye hoódde aññí zorur bizzorur jin adde insánor bútottún ítara beggúnoré jahannamor mazé bóri di felaiyum. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. Allaye hoódde, وكلا نقص عليك, aññí tuáñr uore من أنباء الرسل, rosúl ókkolor hóbor, hár ek rosúl ókkolor hóbor aññí tuáñr uore ki gorí felaiyí? Boyan gorí felaiyí, telawot gorí fúnai diyí. Kiyólla boyan goijjí dé rosúl ókkolor hóbor? ما نثبت به فؤادك. ما نثبت به فؤادك, take tuáñr kolbore sabet kodom goríbolla. Kiyá? Rosúle Allar ayator torof zettót mazé manúic ókkolore dhak der, ayator torof dawot der, manúic ókkole tarah tarah iza foóñsar, manúic ókkole de asé tokolif ókkol der, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór. Allaye hoódde, take rosúl ókkolor hóbor tuáñre, tuáñr uore aññí boyan goijjí dé, kiyólla? Take tuáñr kolbore sabet kodom goríbolla, mozbut goríbolla. وجاءك في هذه الحق وموعظة. E yiánor mazé hók aigiyé goi. Yiánor mazé hók aigiyé goi. E kitab ibár mazé, e resala ibár mazé hók aigiyé goi. وموعظة, ar nosihot, nosihot aigiyé goi. وذكرى للمؤمنين, ar zetará iman anoiya asé, hítarallá nosihot, zikra, ibá zikir, zikir. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. Aró Allaye hoódde ki, tuñí hoóido ó manúic ókkolore, ze manúic ókkole iman no aner, e manúic iínoré hoóido, tuáñra amol goró, tuáñrar zagar mazé tuáñra amol goró, aññíyo amol gorír. وانتظروا إنا منتظرون. Aññíyo entezar gorír, tuáñrayo entezar goró, aññíyo entezar gorír, entezar gorí ar bútottún. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله. Allaye hoódde asman ókkolor zominor gaib iín Allalla. Asman ókkolor ar zominor gaibi, goyubat, iín ekmattoro iín hone zane de, iín halla? Allalla iín. وإليه يرجع الأمر كله. Ar hár amor Alla híbar mikká firiyaré zaibou de. Hár amor, kul amor, zeto kisimor amor asé, iín beggún Allar mikká firiyaré loutiyaré zaibou de. فاعبدوه, Alla híbar ebadot goró, Alla híbar hotá maniyaré soló, Alla híbar kalame pak ibá maniyaré soló. وتوكل عليه, Allar uore bórusa goró, Allaye zeddúr hoiyé eddúr loiyaré Allar uore bórusa goró. وما ربك بغافل عما تعملون. Tuáñr Rob gafel noó, tuáñra ziín amól gorór, ó báiyain, Allaye ki hoódde? Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añára ziín duniyair mazé añára ziín ham ókkol gorír, añára ziín amól ókkol gorír, Allaye hoódde iín, iínottún aññí gafél noó. Allah iínottú gafél noó. Fottí sekene sekene, fottí minete minete Allaye de asé iín Allar malaika ókkole, ó báiyain, iín lekí félar, añára ki gorír nogorír. Ó báiyain, ibá óilde Súratu Húd. Allaye añáráre mozid aró buzíballa Allaye añáráre toufik douk. Zeddúr kucíc goijjí, zeddúr buijjí, onorár hañsé Allar hotá iínoré de asé torjuma goijjí báiyain, Allaye añáráre aró mozid buzíbolla, buzíbolla Allaye añáráre toufik douk, taaki Allar hotá iínoré buzíyaré nizor kolobor eslah goríyaré koumor hañsé Allar hotá iín bolak gorí fari fán. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.